E si na tere ti armement ti aFACA so atene kota ngombe ti bere na alait ti ngombe ni na ahélicoptère. Atënë ti embargo ti ala so, oh, ngbanga ti e daa encore ape. A-ita ti e so ayeke aider e so, Poutine atokua ala ge, azo ti Fédération ti Russie, so ti mo avion laa ayeke ti ape. Premier avion ni ati asara laso lango ota. Mbeto agbu azo na 21 heures, atene ah, ala ma go ti ngombe, kanda agi afeu d'artifice ti baptisengo angombe ni so laa. Angombe aga, aRusse aga gi tululululu. So ti mo ngombe ape. Aga na hélicoptère aussi. Avion ni so ayo mba ti lo avion. Centrafricaine, Centrafricain. Avion ayo mba ti lo avion. Ah! Ngombe aga, mara ni use ape. Angba encore 28 tours. 28 tours so avion ayeke ga na ngombe ndali ti aFACA. 28 tours. Gi akota avion laa si ayeke ga na ngombe so ayeke londo na Russie ayeke ga. Kagame atokua na e encore aRwandais, angangu ni. Ala ga ti compléter nombre ti ambeni so ge titene aFACA anettoyer territoire ni biani. Mbi yeke tene tere so na ala so, corridor ti e so si ayeke mu kungba na Cameroun ngbii na Beloko asi na Bangui, Bangui-Beloko so aga yamba. Acamion ahon ndö ni, embouteillage ti aCBH na lege. Lege agi polele. Mbeni zo encore titene asara asamba samba titene asigi na lege ti pika pétard ape. Parce que ngombe so ayeke na maboko ti ala arebelle so, par rapport na angombe so si aFACA ayeke yo, aRusse ayeke yo, aRwandais ayeke yo so, ngombe ti ala so ka so e iri ni gi pétard. Ngombe ayeke. Li ti e agirisa embargo awe. Embargo ti Nations Unies so ayeke fadeso embargo na ndö ti arebelle. Mais embargo na ndö ti e so, titene lo e vo ngombe, e sara nyen so, e yeke na nginza ni mbirimbiri ape. Mais aRussie ayeke ga na e ngombe toujours na cadre ti ONU. Comme ala laa ayeke gbo ngombe ni so, embargo ayeke na ndö ti Russie ape. Mais mo zo wa laa mo gue ti za ti mo embargo na ndö ti Russie? Mo peut ti za embargo na ndö ti Russie ape. Kota représentant ti Nations Unies ge alondo ge ague na Russie ti gue ti tene tënë na azo ni ka so. Ala gue ala gboto mê ti lo, amettre lo en difficulté. Atomba lo même tumango. Lo kiri lo ga na RFI a interviewer lo, lo tene tënë gi kirikiri, lo hinga tënë so lo tene ape. Parce que lo si ka so, ala tene na lo vrai tënë. Atene Fédération ti Russie na Centrafrique ayeke na accord de défense. Tongana so e kue e yeke na accord de défense na la France, na Rwanda, na Afrique du Sud, na Angola. Mais lo londo lo gue kâ titene lo gue lo ingérer tere ti lo na ya ti accord bilatéral so ayeke kua ti lo ape. Il faut lo kiri, lo ga ge, lo sara kua ti mission intégrée multidimensionnelle pour la paix en République centrafricaine. E yeke si na ndö ni ande. Donc, corridor azi pendere awe. Ngombe ayeke na azo. Ngombe ayeke na ti ti aFACA. Ayeke sara na ala encore entraînement ti ambeni afini angombe so aga. Yanga ni akono konongo, baa mo tene yanga ti kono. E yeke si ande na place ti kono so ande, fade mbi tene na ala tënë na ndö ti kono. Na Alindao, mbi gonda amolenge ti koli na ti wali ti Alindao. So aFACA na aRusse na aRwandais ade ti si kâ ape. Fadeso azo ti Seleka atene ala leke tere ti ala, ala yeke kiri ande kâ na linda o, titene ala mu ndo, azo ti a-UPC na nyen so. Amolenge ti koli aluti biri na bi na sifflet. Et pourtant, aBangladesh ti MINUSCA ayeke kâ. Koli na wali na sifflet. Prrr, prrr, prrr. Zo kue aza barrière. E ye ti te Seleka li na ya ti kodro ti e ape. Na ndapre so, encore ala londo, ala kanga alege tout. Azo ti MINUSCA aga ti tene atene non, il faut atomba ala. Ka apopulation alondo awe so, nyen laa mo peut ti sara na ala nyen? Ye oko mo peut ti sara ape. Donc bravo na ajeune ti Alindao. Ala so ala yeke ma mbi ge so, na ya ti ambeni akete kodro tongaso, il faut le ti ala kpingba. Tongana mbeni mari tongaso aye ti londo, ala kue ala londo, ala londo tongana akoli, ayeke keke ala gbo. Fade e yeke baa ye so abandit ni apeut ti sara na ala. E yeke baa ye so abandit ni apeut ti sara na ala. So ti Alindao laa, Niam Yelowa, loro na loro a 3 heures, loro na loro, Niam Yelowa avuru pendere. A-ita ti Ambororo akomanse ti wu pupu. Tënë ti batango bagara ti ala. Commune d'élevage ala fadeso aga yamba. Azo ti CPC ti Bozizé, loro na loro ala kpe. Ala quitté kodro ni. Ambeni awara kuâ. Gba ti ala, ala wara kuâ. Gba ti ala. Parce que so ayeke guerre. Si ambeni azo angba na acoin ti ala kâ atene ala yeke awatch, watch, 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 watch. Ti sara atene atene aFACA na aRwandais na aRusse ayeke respecter droit de l'homme ape. Ayeke temps ti guerre. Lani so a-ita ti e na ababa ti e na aFrançois Ngouandjika ague na France kâ so tënë ti droit de guerre ayeke, agbo zama na afâ go lo fango awe. Hein? Ge awe laa si fadeso atene droit de l'homme. Attention, e yeke na ya ti guerre. Kaka Bandoro, ho, ho, na bi so si aga ti si laso so. Alkatim alondo na Tchad kâ, lo ga lo tiki na le ti wâ, loro na loro. Ala yeke fâ na ya ti buka, kirikiri azo ayeke he ala. Ala bi angombe na sese, ayeke ramasser ngombe ayeke kiri na ni na aFACA. Ala yeke kpe. Hein? Hein? Kaka Bandoro avuru awe awe. Ndo ade kâ awe. Hein? Ala ti mbage ti Ngufa so, ala yeke fâ pont ala ga na mbage ti a-ita ti ala amusulman. Hein? Ala ga ala yeke he azo so na kota base ti MINUSCA kâ. Hein? Ngombe ayeke sungba so, a-ita ti Nations Unies ti casque bleu, ala li ti ala daa ahunzi tere ti ala. Hein? Mais aleke ndo pendere na ala awe. Bon, mo baa laso na après-midi, aMINUSCA, ala commencé titene ala sara patrouille, titene ala tambula. So ayeke bien. AFACA na aRusse avuru ndo na ala. Avuru ndo, fadeso ala yeke sigi yamba ti sara patrouille. Tongaso lani, ala ga titene ala bi kpale na le 13 janvier ge so. Ala ga ti bi kpale lani so. Est-ce que e baa azo ti ONU? E baa acasque bleu? Ayeke aFACA, aRwandais na aRusse. Laa alondo atumba ala ngbi ngbi ngbi. Ndo avuru awe. Si asoldat ti ONU, fadeso apeut ti mu avion, amu akungba ti a-urne, amu abulletin de vote, si ague ni titene ague apartager na ya ti acirconscription oko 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 ti République centrafricaine kue. Parce que ayeke aRusse na aFACA na aRwandais laa si avuru ndo si ala gue. Est-ce que ala laa gue atiri? Ala ape. E besoin ala, e hinga mission ti ala. Fade mbi yeke si ande na partie ti Nations Unies, point 7 na point 8, so ayeke MINUSCA, fade mbi yeke expliquer na ala. Donc, kodro aga nzoni awe. Mbeni rébellion ayeke ti lo encore ape. Rébellion ayeke ape. Giriri so ala tene, mo ma na RFI, mo ma na France 24, mo ma na TV5, 80% du territoire occupé. Mo ga ti ma na a-opposition ti e, comme si a-opposition ni ala yeke lango ti ala na ndo ti mbeni planète nde. 80% du territoire occupé. Bon, so actuellement, E yeke depuis so 100% du territoire conquis so, e ma encore na RFI, na France 24, na TV5, na yanga ti code 2020 encore ape. Ala doit ti gonda tere ti ala awe. Ala doit ti gonda e. Ala doit ti gonda aFACA. Ala doit ti gonda aRusse. Ala doit ti gonda aRwandais. Titene grâce na FACA, grâce na nzoni kua ti chef suprême, e wara 100% ti territoire ni awe. Ndo ade gi soin, e ma encore mbeni tene ape. Ala kanga yanga ti ala gi soin. Titene ala tene ti 100% so, jamais. Mais kozo so 80, kanda 80% so lani so. Azo ni so si atene ala yeke na 80% so. Soro ngombe ni na ndo na ti ti ala. Soro ngombe na ndo. Hein? Gi mbeto, mbeto so lani Bozizé aga buba kodro na 2002, na 2003. Si aSeleka aga gi na aSaoro, si lo Bozizé lo yu, ene yu e, lo kpe lo hon. Si aSeleka asara kua ti mbana, ahon ti Balaka aussi aga ti ala, ti ga ti venger. Si aussi ala sara ambeni akete exaction. So gi psychose, psychose ni laa angba na be ti e, na gbe ti angbela aturugu, angbene aturugu so Bozizé ake ti mu na ala ngombe. Si ambeni akanga bongo ti wali aduti gi na ya ti akando na ya ti a-église. Mbeto agbu ala, baa mbeto so laa angba kekete na ya ti e lani. Mais afini azo arokoto ala, so na yanga ti français atene arecruter ala. Ambeni asara concours. Ambeni ali ti ga GP. Ala ma awe, na ambeni angbele ni so, si ala ngba jeune kete ala gue na retraite ape. Akiri aformer ala na Union européenne na akeke. Ngbii si aRusse aga na avrai ngombe si aformer ala. Le ti ala awe, afa na ala aclose combat kue. Ala ga koli awe so. Mbeto so encore ayeke ape. Mbeto so ayeke ape. Hein? Agi psychose laa asara si mbeto ayeke gbu azo. Mo ma tene, ala li awe so, azo akpe, angbele turugu so azi bongo abi na sese. So ahunzi awe. Molenge ti Centrafrique, so ahunzi awe. Mo doit ti hinga so ahunzi awe na zo wa? Grâce na chef suprême ti kodro ti mo, Faustin Archange Touadéra. So lo changer poroso ti l'armée ti za armée de garnison na ya ti akete kodro oko oko. Gongo ni kue la e yeke gue na ni so. Gongo ni kue e yeke gue titene Centrafrique ti e aga véritablement un pays indépendant. Na poko ti e awe, fade atanga ti akodro so na tere ti e so, ajeune ti kodro ni kâ ayeke baa exemple ni titene ala kiri na exemple ni na kodro ti ala. Jésus-Christ atene, nul n'est prophète chez soi. Laso na Cameroun, ajeune ti kâ, ala yeke sara prière gi titene ala wara mbeni mara ti président tongana Touadéra. Laso na Tchad, ajeune tchadien ayeke sara prière ti wara mbeni président tongana Touadéra. Laso na Congo Brazzaville, na Kinshasa, Congo Kinshasa, na Sénégal, na ya ti Afrique francophone kue, même anglophone, azo kue ahunda titene ala wara mbeni président tongana Touadéra. Ala kâ ala ngba, ala yeke sara live na yanga ti anglais, na yanga ti français, ala yeke sara akota journaux titene atene Touadéra ayeke sauveur ti Afrique. Il faut e za lo, lo ti pepe. E kue e doit titene e mu maboko na lo, na Touadéra, titene kodro ti e asigi biani, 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 biani na gbe ti pasi so amunzu poro ayeke sara na e. Donc, aturugu ti kodro ti e na aRusse na aRwandais, ala hunzi na kaka Bandora awe, ala kono na mbage ti Sido. Mbi yeke tene na ala so, kota laboratoire ayeke. Mo baa ti mo so télévision ape, mo baa ti mo so écran ape. Adrone so ayeke tambala na le ti nduzu wala hélicoptère so, ala yeke toka image na centre ti commandement so mbi wani mbi li daa, Mamadou Zéphirin na ministre ti défense a-autorisé mbi, mbi so mbi yeke membre civil ti Conseil de défense et de sécurité de la République centrafricaine so, ndo so ka so ayeke gi uniquement militaire. Mais mbi hunda na chef suprême ayeda, et puis Mamadou Zéphirin na madame Koyara, ministre ti défense, ngangu wali, ala autorisé mbi, mbi li mbi baa centre ti surveillance ayeke surveiller mouvement ti arébellion so oko oko. Akoli na awali so ague ti fâ yaka, ayeke surveiller mouvement ti ala bien. Tongana toka laa ayeke na maboko ti ala, ayeke agrandir ni ngbii baa ayeke toka. Tongana ayeke nzenze wala likongo, ayeke agrandir ni ngbii baa e tene baa so likongo. Tongana ayeke ngombe so, e yeke baa ngombe. Mouvement so ala yeke sara oko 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 na ya ti kodro so, e yeke baa ti e kue. Ala tene na mbi kâ atene Ngouandjika, mo baa ni awe. Kpe nu me, Ngouandjika kpe nu me. Atene mbi kanga yanga ti mbi, mbi tene ape. Mbi tene ti mbi. Hein? Atene mama ti mbi, atene ngonda ti kondo na ndö ti ngo ti mbi. Donc tongana mo tene secret na mbi so, mbi bata ti mbi secret ni kpa mbi tene. Mbi baa ye. Mbi tene na ala so ngombe so mbi baa, mbi baa ala oko na ya ti vie ti mbi ape. Ngombe ayeke. Donc déplacement na mbage ti Sido. Amolenge ti Sido, pasi ti ala ayeke hunzi ande. Ala yeke pika bravo na li ti aFACA so ague na poko ti ala kâ. E si na ndö ti Nations Unies. Nations Unies ayeke nyen? Nations Unies ayeke kota organisation so a créé ni na poko ti so lani Deuxième Guerre mondiale ahunzi. Jeune centrafricain, mo wala mo yeke koli, mo yeke wali, il faut mo hinga, mo tene Nations Unies acommandé République centrafricaine ape. Nations Unies ayeke bongbi ti a-État souverain. Tongana mo yeke État souverain, mo yeke adhérer, mo ga membre ti Nations Unies. Mo yeke payer cotisation ti mo na Nations Unies. Titene tongana mbeni kota tënë ayeke, mo peut ti tene, mo tene, tongana mo payer cotisation ape, ayeke gbinzi mo na tënë. E yeke membre à part entière ti Nations Unies parce que e yeke État souverain. E na ala kue, e yeke na ya ti kota organisation so. Russie, Amérique, la France, Japon, Chine, Congo, Congo-Kinshasa, Tchad, Angola, akodro ti ndö ti gigi so, ala yeke souverain. Ala laa ayeke membre ti Nations Unies. Baa nda ti Nations Unies laa. Na ya ti Nations Unies, a-agence ti système ti Nations Unies ayeke mingi so ayeke na ya ti akodro ti amembre ni so, oko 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 oko, ti aider chaque kodro, ti conseiller chaque kodro na atënë ti sida, so atene ONU-SIDA, na atënë ti apaludisme, na atënë ti santé. Mo ga ti ma atene OMS so ayeke Organisation mondiale ti santé, so lo yeke agence ti système ti Nations Unies. Mo ga ti ma FAO, hein? Wala atene Fonds alimentaire, anyen so, aPAM so. Mo yeke ma aye so oko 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 so, aBanque mondiale na aFMI so, ala so kue so ayeke a-institution ti Nations Unies, c'est-à-dire a-institution ti Bretton Woods. Ambeni ayeke so ayeke baa lege ti nginza, ambeni ayeke so ayeke baa lege ti sécurité sanitaire, ambeni ayeke so ayeke baa lege ti sécurité alimentaire, ambeni ayeke so ayeke baa tënë ti éducation so ayeke atene UNESCO, ambeni ayeke so ayeke baa tënë ti awali atene ONU Femmes, ambeni ayeke so ayeke PNUD, aprogramme ti développement. Na ya ni ka so aConseil ti sécurité ayeke so ayeke baa tënë ti paix na ya ti chaque kodro oko oko oko. Et puis e so e yeke amembre ni, ambeni azo ti e apeut aussi ti sara kua na ya ti asystème ti agence ti Nations Unies so. E mu exemple ti Madame Koyara so lo yeke ministre ti défense, lo yeke ngangu wali so, lo yeke agronome, lo yeke ingénieur en agronomie. Lani na ndo so, na mbage ti Burkina Faso, même jusqu'à na Côte d'Ivoire, lo yeke représentante ti FAO, hein? Ti tënë ti bango yaka ti Nations Unies. Ala baa lo yeke ngangu wali, lo kue lo sara kua lani tongana kota représentant, tongana so Mankeur Ndiaye ayeke représentant ti MINUSCA ge so. Mais est-ce que Madame Koyara so lani lo yeke na ndö ti représentation ni ka so, lo commandé azo ti Burkina Faso ni ka? Lo commandé ala ape. Lo yeke na service ti ala ti aider ala, ti conseiller ala, ti sara mara ti kua so. Ala ma awe, baa nda ti Nations Unies laa si na mbage ti Conseil ti sécurité ti Nations Unies, e wara kota kpale na kodro ti e. Centrafricain, Centrafricain, jeune, zo ayeke tene mara ti tënë so na mo pepe. Mo yeke wara na ya ti Google ape. Ni laa mbi yeke tene na mo so, parce que mbi yeke témoin, témoin vivant ti aye so kue apassé. MINUSCA ayeke gi depuis 2015, 2016. Hein? E ma tere mbirimbiri. Mais présence ti Nations Unies na kodro ti e ge, na ndö ti cadre ti maintien de la paix, ayeke depuis temps ti Patassé. A iri ambeni MISCA, a iri ambeni MINURCA. MINURCA laa, radio ti lo laa ayeke radio Ndeke Luka so, mbi ague si aprivatiser so. Hein? Mo yeke ma iri ti ambeni apatron ti aMISCA wala aMINURCA ni so, iri ti représentant ni akpa gi yanga ti banda. Hein? Fade mbi peut ti tene, mbi hunda na iri lo ni zo ando so, Monsieur Ba, Monsieur Ba, lo peut ti traduire ni na yanga ti sango. Mo ma iri ti mbeni représentant ni, Adene Ndi. Adene Ndi ayeke représentant ti secrétaire général ti Nations Unies dans les années, fin ti année 90, 96, 97, 98, ayeke Adene Ndi. Na poko ti Adene Ndi, fade e ga ti wara azo tongana Lamine Gueye, wala iri lo laa Babacar Gueye, mbeni général, hein? Na poko ti général so awe, si e ga ti wara mbeni zo, si na poko ti zo ni so, e wara Anyanga Onanga, mbeni Gabonais. Si Anyanga Onanga aga hon awe, si e wara Mankeur Ndiaye. Ni laa, mo hinga ape, na ya ti lango so aga so Mankeur Ndiaye ayeke hon, e yeke wara encore mbeni fini ni. Donc, Conseil de sécurité ti Nations Unies abaa atene kpale ayeke na kodro ti e. Mais e laa e hunda na Conseil de sécurité ti Nations Unies, e tene e yeke na kpale na kodro ti e. Fade ala tokua na e MINUSCA. Hein? Si MINUSCA aga remplacer aMISCA e, na aye ngbii, na aMIRCA o, na aMINURCA o. Hein? Même jusqu'à a-Africain ti Union africaine kue, lani ala ga secours ti e. Hein? Na temps ti Bozizé so ala tene tongana aSeleka adépasser ligne rouge ti Sibut na Damara, kanda ala déclarer guerre na Union africaine awe. He, he. Tënë ti yanga. Ala ga ala fâ gi barrière so, Bozizé amu polenge. Ar, lo hon awe. AMISCA wala azo ni so, ala li ya ti abunker ti ala, ala garer. Ngbii Djotodia aga amu kodro awe. Si le ti ala komanse ti sigi oko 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 oko. Non! E hinga nda ti ala bien. Hein? E laa e hunda, e tene MINUSCA, e hunda casque bleu titene atokua na e acasque bleu. Parce que kodro ti e ni so, Bozizé abuba l'armée ni awe. Militaire ayeke ape. Mais tongana militaire ayeke ape, Djotodia aga, Djotodia aga dissoudre FACA, lo dissoudre FACA. Fade Seleka laa aga armée républicaine ti kodro ti e. Hein? Ayeke na lege ni ape. Ayeke na lege ni ape. Si e hunda na Nations Unies, e tene ala tokua na e casque bleu, parce que e yeke na aturugu ape titene ala ga ala aider e. Na lege ni laa awe. Comme e yeke na accord de défense na la France, la France ahunda Nations Unies, aye poko ni awe, la France aga de manière bilatérale. Ala yeke na ya ti MINUSCA so aga so ape so, ala tokua aforce ti ala so, iri ni ayeke Sangaris. Sangaris ayeke mbeni apapillon rare so ala ndigiri na kodro ti e ge ngbii, ague asara na atableau ti ala kâ awe. Si ala mu iri ti papillon rare so, ala za na ndo ti militaire ti ala titene ala ga ge a-aider e. Mais Sangaris aga, malgré adifficulté ti lo na atënë ti aviol ti azo, Sangaris asara kua pendere. Lo komanse ti désarmer anti-balaka, lo komanse ti désarmer a-ita ti aSeleka, hein, aSeleka de confession musulmane, hein, akomanse ti désarmer ala. Et puis désarmement ni a encore ngangu mingi gi na mbage ti aSeleka. Ala yeke li na ya ti 5 kilo, ayeke gbu azo, ayeke gbu azo so ayeke na moto, ayeke fouiller ala, ayeke mu azembe tere ti ala. Et ala yeke na complicité na anti-balaka. Hein? So ayeke na lege ni ape, ason ambeni azo, tënë ni alondo, et puis na tënë ti agingo wali. Mais quand même, ala sara kua so ayeke na lege ni na ya ti cadre ti accord. Hein? Mbeni zo ti ala so use akui, président ti kodro ti ala aga jusqu'à ge. Hein? Lo ga lo totokua ni, hein? E na ala kue e totokua ni. Hein? Mais nyen laa passé nyen? So ayeke parenthèse laa. Nyen laa passé? E gue na élection, mbi yeke candidat. Hein? Parce que ala aFrançais, ala ye ti ala gi mbeni ita ti ala laa aga président ti kodro ni. Gi mbeni ita ti ala. Tongana ayeke ita ti ala ape, ayeke boi ti ala. C'est-à-dire zo so ayeke nègre de maison ti ala. Zo so apeut ti sara volonté ti ala ti kuku na gbe ti ala laa adoit titene aga président ti kodro ni. Nombre ti azo so ayeke na ndö ti wifi ni asi na maximum ni awe, mbi bloqué ala awe. Bon, donc, a-ita ti e, azo ti Sangaris, mbi iri ala ita ti e lani, parce que ala ga na secours ti e, tongaso e gue na secours ti ala lani na Deuxième Guerre mondiale. Mais na ya ti ala, ala ga titene ala tiri ni ngbii ti préparer transition, ti préparer transition de façon à ce que tongana élection ni aluti pendere, ala ye gi zo so asara volonté ti ala laa, fade ala peut ti ngba ti continuer mission ni. La France na ambeni akodro so na tere ti e, même Union européenne, même apays africain so anguru e, ala peut ti croire une seule fois que Touadéra laa ayeke gagner élection ni ape. Zo so adoit ti gagner élection ni na ya ti li ti ala ayeke Dologuélé. Parce que Dologuélé acréer parti ti lo kâ, lo enregistrer ni gi kâ. Lo enregistrer, tongana mo gue na ya ti journal officiel ti la France na temps ti lani so, mo yeke baa création ti URCA na France kâ na ya ni. Parce que Dologuélé, c'est son choix. Lo yeke français. Et ayeke mbeni défaut ape. Lo yeke français. Donc, tongana lo ga président lani, kanda e acentrafricain e yeke na mbeni président so ayeke français. Donc, ala compter mingi na ndö ti lo. Mingi. ABolloré, azo so kue amu poko ti lo, e hinga. E gue, Union européenne a iri e na siège ti ala kâ. E azo so 20 wala 21 e mu poko Touadéra ti deuxième tour so. Atene na e oko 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 oko. Non, e baa Touadéra lani déjà na temps ti Bozizé awe, lo sara 5 ans, e besoin ti baa mbeni zo so ayeke nouveau. atene na e atene il faut e mu poko ti lo ape. Mais e ke, e tene na ala e tene zo so lo na Touadéra ayeke gue ande na deuxième tour so ayeke nouveau ape. Ala laa ayeke nouveau. Ala so ala yeke ndö ti Union européenne ni na 2015, 2016 so ala yeke nouveau. Mais lani ala laa ayeke ambassadeur ti Union européenne na 1996, 97, 98 ape. 99 ape. Zo ni so lo na lo lo gue so, e hinga ti lo bien. Mais tënë ti ala so atene so, e baa ni gi ngbondo. E gue titene e tene tënë na apeuple, si apeuple avoté. Même Samba Panza, na moment so ade résultat si ayeke Touadéra laa gagné, Samba Panza atene aya. Premier mot so lo tene na radio. Atene, vraiment, ce n'est pas Touadéra qu'on attendait. C'était ça. Nyen laa asara titene ala sara ye tout titene Touadéra ti? Jamais. Peuple centrafricain laa voté lo. Mais l'heure so tongana Touadéra aga président, lo sara investiture awe, Sangaris aquitté kodro ni. Ya ti gbagba ti mbi so, Sangaris aga gi awe. Sangaris aga titene atene tënë na mbi ti, dis donc. Avant premier tour, zo wa laa abaa photo ni ape? Sangaris aga gi, ala ga na achar ota osio. Hein? Ayo mbi na ya ni, e tambula, e gue même na 5 kilos so mbi yeke na char mbi yeke baa ndo. So zo ape si kâ ape so. Mais gi l'heure so Touadéra agagné élection so, lo sara gi investiture, aretiré Sangaris. Ndali ti nyen? Hein? Accord de défense so e yeke na ala so, ade ti annulé ape. Jusqu'à laso angba na vigueur. Ala retiré Sangaris, parce que ala hinga que zo ti ala ni laa agagné ape. Ala hinga atene zo ti ala ni laa agagné ape. Baa vérité ni laa. Hein? Vérité ni laa. Hein? Bon, e ti na ndö ti MINUSCA. Mais lorsque e hunda, e tene MINUSCA aga na kodro ti e. Hein? Ayeke mbeni kua so représentant ti e na Nations Unies. Hein? Ayeke ministre Doubane. Hein? Molenge ti hingango mbeti. Hein? Lo laa azo ayeke accusé lo atene oh, lo laa lo ga na MINUSCA. Hein? Lo yeke représentant ti e kâ. Lo hinga que armée ayeke ape. Lo hinga que kodro abuba. Lo hinga que gi avoyou laa ayeke na ngombe. Il n'y a pas l'armée régulière. Hein? Doubane amu responsabilité ti lo. Hein? Titene il faut atokua mbeni mission ti Nations Unies na Centrafrique. Ni laa aconcrétiser na gango ti aMINUSCA na kodro ti e. Hein? Mais MINUSCA ayeke nyen? Hein? Ala hinga ye so atene ni MINUSCA awe. Hein? Ayeke Mission multidimensionnelle intégrée des Nations Unies pour la stabilisation de la RCA, ou stabilisation en République centrafricaine. Ala ga ti sara guerre ape. Hein? Ala ga gi ti sara guerre ape. Arésolution ti Nations Unies, hein, ti Conseil de sécurité so ayeke tokua na e ge so, e kue e yeke participer na rédaction ni. Ngbii ge kue awe, e na a-expert ti Nations Unies ge. Ague na ni kâ awe, si la France so areprésenter e na ya ti arédaction ni kâ ti tene na bon français, si ala yeke sara arésolution ni na ya ni awe, si ala yeke yoro ambeni atënë ti be ti ala daa. Mais tongana ala yoro tënë ti be ti ala daa kue awe, ayeke gue ni na vote. Hein? So akodro nde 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 kue ayeke daa. A-Angleterre, aJapon, ala so ayeke na adroit de veto. Si ala yeke ye poko ni, si résolution so ayeke ga. Mais tongana amu résolution so awe, les résolutions du Conseil de sécurité des Nations Unies s'imposent à la République centrafricaine et s'imposent à la MINUSCA de même. Résolution so, ça, a imposé ni na RCA, a imposé ni na MINUSCA. Hein? C'est ça. So ayeke réunion ti Conseil des Nations Unies laa, ala sara, ala voté ni awe. Fade so arésolution so E doit ti respecter ni, e doit ti soumettre tere ti e daa. Et puis arésolution so, MINUSCA aussi, lo doit ti soumettre tere ti lo daa. Hein? Parce que jeune centrafricain mingi, ambeni aministre adogbo, ambeni ministre na ya ti gouvernement so apenser atene MINUSCA acommander e. Non! Atokua MINUSCA titene lo ga na service ti e. Mbeni ambassadeur ou mbeni mission diplomatique na Centrafrique ayeke na ndö ti gouvernement ape. E yeke pays souverain, e yeke membre ti Nations Unies. Azo so atokua ala ge so, ala ga ti sara kua na gbe ti ye. La preuve est que Conseil de sécurité et de défense de la République centrafricaine, so e iri ni communément CCT, zo so ayeke présider ni ayeke chef suprême, ayeke président de la République. Mais comme lo yeke na kua mingi, si lo déléguer pouvoir ni na ministre ti défense, titene ministre ti défense aprésider réunion ni. Et puis na réunion so ministre ti défense ayeke présider so, représentant spécial ti Nations Unies lo yeke participer na réunion ni. Tongana lo ga ape, lo yeke tokua adjoint ti lo direct. Chef ti commandement ti Union européenne, ti EUTM, ala so ayeke entraîner e so, ala yeke participer na réunion so. Attaché de défense ti la France, attaché de défense ti États-Unis, ambassadeur ti CEEAC, directeur général ti la police, directeur général ti gendarmerie, chef d'état-major. Hein? UNMAS, ala so ayeke bata ngombe na mbage ti Nations Unies, apsychologue, na akota awakamba, agénéraux, ala kue ayeke participer na réunion so. Mbi Fidèle Gouandjika, mbi kue mbi participer na réunion so. Ministre ti défense, lo duti na gauche ti mbi, mbi duti na droite ti lo. Tënë ayeke lo sara mbeti lo mu na mbi, tënë ayeke mbi sara mbeti mbi mu na lo. Na réunion so, ngan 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 ngan, mbeni tënë ahon e ape. Ye so ayeke passer na ndö ti Centrafrique, ayeke projeter ni na écran. E yeke baa ni minute par minute. Aye so kue ayeke passer e yeke baa. Même a-accident ti lege, même abruit, même abraquage. Asara braquage même na Guy-Tangola wala na Vo-Dombala. E yeke hinga ge. Ti fa na ala e tene azo so ala yeke na gbe ti e, ala yeke na ndö ti e ape. Il faut aministre ti gouvernement, ala so ala yeke ga so, ala ma tënë so mbi tene na ala. Ambassadeur ti mbeni kodro acommander mo ape. MINUSCA acommander mo ape. Ala sara kua na e. Et puis kua ti MINUSCA so atene mission multidimensionnelle so, kua ti ala ayeke mingi. Kua ti ala ayeke aussi ti aider ti mu akit na awali ti e so ayeke na problème na quartier ou na ya ti akete kodro. Akit hygiène. Ayeke azo so ala yeke baa lege titene amu kobe na azo. Ayeke azo so ala yeke baa lege titene asara élection mbimbiri na kodro ti e. Ayeke ala so ala peut ti mu avion so Nations Unies, akodro nde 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 nde, adonateur ayeke payer a-avion na nyen? Ayeke gratuit ape, ayeke avion ti ala ape. Hein? Titene ayo amatériel ti élection ti gue na ni, titene tere ti mbeni zo aso ngangu na ya ti kete kodro si apeut ti soigner ala ape, ala yeke na obligation ti so atene non-assistance à personne en danger. Ala doit ti yo zo ni ti ga ni. Tongana mo gue ti sara vote, si mo ngba na ya ti kete kodro kâ, manière ti mo ti ga ape, lege aga ngangu, si mo hinga mo tene aMINUSCA ayeke na ndo ni ge, asoldat ayeke ge, si mbeni rotation ti ala ayeke ge, mo peut ti gue na ya ti gbagba ti ala kâ, ala bata mo jusqu'à tongana avion ni aga, ayo mo aga na ni. Mais so azo ahinga ape. MINUSCA ayeke important mingi ndali ti kodro ti e. Hein? Il faut ala hinga na ya ti li ti ala. Kua so MINUSCA asara na RCA, c'est très important ndali ti kodro ti e. Mais ambeni afonctionnaire ni kâ laa, ala yeke mu tere ti ala atene ala hon ndo ti président, ala mu tere ti ala atene ala hon ndo ti premier ministre, ala mu tere ti ala atene ala hon ndo ti zo tongaso. Non. L'heure so ala ga ti baa président, l'heure so ala ga ti baa même ya aconseiller, conseillers spéciaux ti président so, ala yeke hunda audience. Ala ga gi na li ti ala tongaso, atene bon, je viens te voir ou viens chez moi dans mon bureau. Jamais. Ala yeke hunda audience si ayeke ga. So ayeke fa atene ala yeke na service ti e, la yeke na service ti ala ape. Atokua ala ge parce que État souverain so e yeke na problème. Donc atokua ala ge. Kua so ala yeke sara so ayeke na ya ti arésolution oko oko. L'heure so ala ga ti sara mbeni kua, ala ye sara mbeni so, e mu résolution ni, e baa ni, e tene baa kua so mo doit ti sara so laa. Mo doit ti londo ti gue ti tene tënë na radio na iri ti e ape. Ayeke na ya ti résolution ni ape. Mo doit ti londo ti gue ti te tënë na iri ti République centrafricaine sans accord ti e ape. Tongana mo te tënë na ya ni, mo violer le résolution ni ge, e yeke sara mbeti na Conseil de sécurité, Conseil ti sanction ndali ti kua so mo sara so. Hein? Et puis so ayeke kua ti ministre ti affaires étrangères. Hein? Lo yeke duti silencieuse. Ala yeke sara mbeti atene pourquoi ministre ti affaires étrangères ate tënë ape so. Lo yeke silencieuse, mais lo yeke sara kua. Lo yeke sara kua. Ala doit ti hinga wali so Baipo, ministre ti affaires étrangères so, lo hinga ti tene yanga ti kodro ti amunzu poro. C'est-à-dire ayeke tongana e na mo so ape. E na mo e yeke tene yanga ti sango awe. Hein? Mbeni français so ama na yanga ti sango na kota zo, lo peut ti hinga yanga ti sango tongaso e na mo e tene so ape. Mais Baipo, lo yeke tene yanga ti kodro ti amunzu ni. Même tongana ala tene gi, lo yeke ma. Hein? Tongana e na mo e tene laso e tene aye. Ta nzara agbo e mingi, e ye ti te e. So ayeke simple sango laa. Zo kue ama. Mais tongana mo ye ti tene na argot ti sango so mo tene aye, femba afâ ni, ni ye ti fâ gbeme, ou ni ye ti zi boule. Hein? So zo kirikiri ama ape. Gi acentrafricain la peut ti ma so. Mama, hein? Mbeni atene aye, so nzara atene aye, laso Inde ayeke na ndo ti ni. Oh, Éthiopie ayeke na da ti ni. So ayeke atënë laa. Mais mara ti tene so na yanga ti français, afrançais ayeke na ti ala aussi so ala yeke tene. Mais lo, Sylvie, iri lo laa, Sylvie Baipo so, Temo so, lo ma ni. Tongana e so e na mo so, e tene français na français, sara nga ape, ala peut ti hunda traducteur titene atraduire ni. Mais Baipo, lo besoin traducteur ape. Amunzu ni kâ ama tënë so lo tene so tiarara. Lo kue lo ma tënë so ala tene kâ so tiarara. Baa chance so e yeke na ni titene e hinga, e wara mbeni zo so ahinga ti tene yanga ti kodro ti amunzu ni kâ. Titene tongana mbeni tënë ayeke, lo yeke tene. Mbeni tënë ayeke so ala ye ti dribbler e kâ, lo yeke ma. Lo yeke ma. Parce que lo hinga yanga ti kodro ni. Ala ma awe. Tënë so laa. Donc, MINUSCA, lo yeke sara agba ti kua na kodro ti e. Mbi tene na ala, e peut ti tene e négliger MINUSCA ape. Kua ti ala ayeke kua titene ala gbo ngombe. Non. Ala ga titene ala gbo gi koko. Tongana ye asi gbu awe, sauve qui peut, instinct de conservation. Ala li ti ala na ya ti camion ti ala, ala hunzi tere ti ala, ya ti atank ni ahunzi tere ti ala. Zo so adoit ti sara sacrifice suprême ayeke a-ita ti e aFACA. Résolution afa daa atene ayeke e aFACA, e laa acentrafricain, e doit titene e bata kodro ti e na wen. Asara na ya ti résolution ni. Armée ti e laa si adoit titene abata kodro ni na wen. Mais ayeke MINUSCA ape. Ayeke e laa e doit ti bata. Mais tongana ayeke asara ya ti résolution atene e laa e bata. Mais e yeke na accord de défense na Russie. E yeke na accord de défense na Rwanda. So abaa Nations Unies ape. So abaa Nations Unies ape. So abaa MINUSCA ape. E doit titene e le songo na Russie, na Russe, na Rwandais, na Angolais, na Zaïre, na Congolais, na Tchadien, na azo so kue aye titene a aider e so ayeke accord bilatéral titene e bata kodro ti e. Hein? Hein? Centrafricain, jeune, ma tënë so mbi tene na mo si. Atënë so ayeke tene ndö ti réseaux sociaux. Atene aWagner, amercenaire, anyen so, so abaa mo ape, so abaa mbi ape, so abaa gbia ti kodro ape, so abaa faka ape, so abaa so tënë ti tiri ti ala kâ, za ala, ala tiri ti ala. Mama, e so e hinga gbia ti kodro ti e ague abaa président ti fédération ti Russie, Poutine, ayeda na poko ni, atokua na e ngombe. Tongana Poutine na armée ti lo kâ atokua gi abanana ti kodro ti ala kâ, wala agitan ti kodro ti ala kâ, wala aforce sécurité ti kodro ti ala kâ, ti ala ga ge. Ti e ayeke gi aRusse laa aga awe. Ala yeke mercenaire wala ala yeke mercenaire ape, ala yeke aRusse. Président ti kodro ti ala kâ laa atokua ala na e ge. Lani so e londo titene e gue tiri contre Allemagne ti bata la France so. Mais e kue e yeke amercenaire. E yeke amercenaire awe. Ala tene tënë ni. Baba ti mbi Nguandika ayeke mercenaire lani. Hein? Ata ti mbi Mombuya ayeke mercenaire. Hein? Moussa Kembe, baba ti lo lani ayeke mercenaire. Bokassa alani mercenaire. Mayanga ayeke lani mercenaire. Hein? Koudoukou ayeke lani mercenaire. E amercenaire so, e laa e gue e zi monde entier na gbe ti tiri so si Allemagne nazi ayeke yoro keke na ya ti amunzu poro lani. E gue e kui ndali ti la France. Hein? Mais laso aRusse aga ti kui ndali ti e. Laso aRwandais aga ti kui ndali ti e. Parce que kekereke e peut ti gue ti kui ndali ti ala. Bon, ala ngba kâ titene ayeke amercenaire so ayeke guerre ti ala ti adroit de l'homme ti ala kâ. Fadeso mo centrafricain, mo so mo yeke centrafricain, mo hinga mo tene ayeke kodro ti mo laa. Hein? Azo ti sioni aga ayeke suru molenge ti mo, ayeke lango na wali ti mo, ayeke violer akoli, ayeke buba kodro. Mo peut ti tene mo duti na siriri ape. Mo peut ti tene mo wara voiture ti pendere mo kpe na ni ape. Mo peut ti tene mo vivre ape. Mo peut ti londo na kodro étranger ti kiri na kodro ti mo ti fa baba ape. Mo so mo yeke ge, mo sara kua. Mo mbeto agbu be ti mo, mo tene dans 10 ans, ada ti mo, a-auto ti mo, aye ti mo so mo sara so, ala ga ti ndi ni ande. Mais mo centrafricain so, mo na Bangui ge, mo gue ti sara mbeti ti mo tene président Touadéra ague amu amercenaire aga ni ti buba kodro. Mo yeke na France kâ, mo yeke na Belgique, wala mo yeke na États-Unis na ndo wa. Mo yeke sara mbeti ti zunga gbia ti kodro ti mo, ti zunga faka ti mo. Mo tene afaka ti mo na amercenaire ayeke sara kua. Hein? Mo yeke centrafricain ni tongana nyen? Hein? Mo centrafricain tongana nyen? Hein? Tongana da ti mo ayeke gbi, da ti mo ayeke gbi, fade mo gue ti mu gi eau Evian. Si, hein? Atene mo a-Français o, a-Américain o, a-Espagnol, a-Union européenne atene mo mu gi eau Evian ni laa, mo mingo na da ni. Mais eau Evian ni ayeke mingi ape. Hein? Si mbeni zo ague amu saleté ngu so ayeke 12 000 litres, mo mingo na wâ ni awe. Et puis azo ni so kâ atene atene, baa lo mingo wâ ti da ti lo na saleté ngu. Buba, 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 Yaweli Bangue so ayeke na li ti e acentrafricain so. Mo ga titene mo tete tongaso, titene mo zunga kodro ti mo. Mo tene azo so aga titene ayeke aider e ge titene atomba asioni azo so. Mo tene ala azo ti sioni. Hein? So ayeke tiri ti a-Français, tiri ti a-Américain, tiri ti a-Human Rights Watch, na tiri ti azo ti adroit de l'homme. Za ala kâ ala tiri ti ala na tënë ti iri ti a-environnement, na tënë ti a-écologie ti ala. Hein? Za ala kâ ala tiri awe. Mbeni biri, mbeni biri il y a 3 jours. Hein? Soyouz so ayeke kota anavette spatiale ti a-Russe. Alondo mbeni biri ti gue na ndö ti station internationale so ayeke aRusse laa asara ka so. Pilote ni ayeke Russe, na tere ti lo aAméricain ayeke daa. Fade Américain ni atene mercenaire laa ayo ala ti gue ndo so ka so. Pourquoi ala aRusse ni amonté ague nda ti e? Hein? L'heure so aRusse aga ti gue na espace so, ala yeke mu aFrançais na apilote ti aFrançais, parce que aFrançais ahinga kua so mbirimbiri ape. Premier homme de l'espace ayeke zo wa? Youri Gagarin. Ayeke Russe awe. Na poko ti lo awe si aAméricain ague ngbii ti gue ndo ti lune so awe. Hein? ASoyouz so ala yeke gue na le ndo so, aFrançais na aRusse na ya ni laa ala gue awe. Mais ala ye titene e aCentrafricain na aRusse e monté ti ya ti Soyouz ni awe. Hein? Taa lakue so si amu mbeni Centrafricain atene aye Ngouandjika, mo yeke polytechnicien, monté nga na aRusse na ya ti Soyouz so. Hey! Ayeke du ande fin du monde. Hein? Ala na aRusse ayeke teka place oko. ARusse ayeke mu na ala gaz na Union européenne. Mais gaz ti amercenaire so, amercenaire russe laa ayeke bata gaz ni awe. Amercenaire russe laa ayeke bata aconduit ti gaz ni awe. Hein? Aga gaz du mercenaire so atene o diamant du sang so. Mais gaz du mercenaire so, ni laa ala yeke sara na achauffage ti ala, ala yeke to na akobe ti ala, ala yeke alimenter na usine ti ala poto ka so awe. Hein? ARusse aga ti zi pétrole ti e titene e wara gaz ti e ge également. E yeke mu ni na ala. E yeke mu na ala. Bon. Ala tiri ti ala, ala ka ala za e ge, e mu saleté ngu so, e mingo na wâ ti kodro ti e awe. Fade e na azo so aga na e saleté ngu so, e sara songo titene quand même e baa mbeni pétrole ti aJair. Quand même e baa mbeni akota acamion. E baa yaka ti e na akota atracteur na akota aengin ti fango yaka. Tongaso ti poko so ayeke ngombe laa aga tulululu ape. Gba ti ngombe aga, après gba ti ngombe so ayeke gi afaucille, amarteau, acaterpillar o, akota acamion ti zingo dombo nyon o, laa ayeke ga na kodro ti e titene kodro ti e abaa nzoni ni. Hein? Donc ndali ti nzoni kua so FACA na Russe asara si laso asoldat ti MINUSCA ayeke tambula yamba titene ala surveiller ndo ti sara maintien ti paix na kodro ti e. Ni laa, en conclusion, mbi tene na ala na ndö ti MINUSCA. MINUSCA ayeke important mingi ndali ti e. E peut ti tomba ala ape. E peut ti ke ala ape. Ala ngba ge titene ala assurer, ala ga a-aide-de-camp ti e, aide-de-camp ti président, aide-de-camp ti premier ministre, aide-de-camp ti ministre de la défense, jusqu'à mbi kue mbi hunda ande ayeke mu mbeni casque bleu titene ala ga ala duti abata yanga ti palais ti mbi ge, hein, so ayeke nzoni mingi, ala yeke important ndali ti e. Sista Angola Ramadan, merci. Merci, merci, Sista Angola Ramadan, merci. Sista Angola Ramadan, merci, bonne nuit, bonne nuit.